India, jidu jidu Buddhist, tara sidu ei Porittran Sutro gun je sunon. Ar je gojagun ekka alada alada oi. Hintu sutro gun je ekkoi sutro. Te senotte bole mui tomare hujuli gurim, pujoniyo bhikkhu songhoi, ei sutro gunor pat goranar marpode tomare mongol moitri bitoron guribak, bek dekkiya dekke poranbolar proti mongol kamona guri dibak. Senotte bole ei sutro gun nibette mui bekkunore hujuli ragilung. Beccho bede bana hono guri phone di dibong obode. Subo ekka dene. Beccho ekka homai de. Hello, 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 hello. Ekku ekku.